tiu tiu. Kebenchegere. Naki ore? Tata kwarasirire korwa ekenyoro Ogosia eke. korokwa narasirire, natebete banto banya kondora iga naende nkwaigwete amang'ana buna abete ekenyoro. Nkwaigwete amang'ana? Mpaka gwachire gwasonire baba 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 ngai gwachiete Dubai, Nairobi gose nkwerende America baba. Nasogete isiko ye yense yaito lakini Nairobi ecity. Nairobi? Eh ecity. Ecity Abana narenge. abana siku hizi kwarekana omonyi. Eh torochi Yaani nonye kegotebi omonyia. ng'a ati ekenyoro eke eke egechencheti pi gese ogenda. Eh naigure na nonye omete kemunto. Kai! Kemunto nere nachiete nkagoikorwa risakara ime omaete oria omanyete na omwana omonyise. Ah lakini bono iga timobueti. Bono iga ntebie aye gose timobueti. Aria aye obuya mokane kemunto. Ah. Tokobua kemunto. Lakini onche nabeire omonyia. Tokobua kemunto. Abarende, abarende estyle ore. Ah ero kwabeire. Lakini tiga Nigo naragotebia gwachire iga. akamwana agasimi. Lakini bono tiga naragotebia iga, kebenchegere. Iga namobwekanire. Echi, Kwani inki abana aete ankaiguu rituko gete naetete, nkarora Oh, riri okiamaine iga. riri riri kwane riri otonyorete togo togokore togokora gosoria ase eriaria. Igo mogocha mwakora gosoria. Aye aye ki tobwati Bono motaba aye abana, tobwati inche tibwareri na motaba kemunto. abana. Akobenchegera aye, Tiagotebi Yeso bweka oboete. tiagotebi roche kemunto tabwati mwana timbwati mwana ntobwati bana. Bono kai aye ogotwarera omwana gekogera kemunto onye tabwati mwana naye tobwati mwana. Naki lakini otagete kobeka egesusu Gose gusii. naki ngogotebi Ah. ng'aki bono buna totabwati bana obwate koranga tore mpaka naye mpa cha mama cha papa o nyomba ng'aki egento kere ng'a boringo pa yayaye tiga ngotebi ng'aki kemunto yaani ebinto togokora nyomba aye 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 okwaroche okorwana tikwaroche togokora ng'aki ng'aki bono riria are goteba ng'aki ebinto keria ng'a eh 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 iga mpaka nkore ki mpaka tore mpaka Eki twacha naki nabaroche. bono bono Eki manya kiaiga. ng'aki nkorwana tware aye okwaroche nkorwana tware Mwarenge korwana, Eh. lakini rende emechieso mogocha mwachiesa. Nemechieso mpaka Bono ngocha nabana tore twarakora ng'a boringo payaya boringo payaya boringo paya ye nkorako Echemba. Mbiagere gechemba. Ntoche more buya pi. Ah. Ore buya pi. Rero ndoche kebenchegere kwanyora esaiki ogoteba ogoteba. Ya, ya. Saiki Eh, tari saiki. nkorantebia are. Omanyete oyo nomwana omogeni ochaga bono goika torakore kwene orasirire korwa ekenyoro eke Eh, kwamotebia, kwamotebia. Bono gwataka omanye naki agendererete. Eh, ng'aki aragende. Aya, sawa, Koingiria amang'ana ane Ndakwana. mono. Sawa. Naende tonya gontuka mono. Inki inki mwakori kwene inki mwaetanire gechemba Gechemba nere iga abwate amang'ana amange, manya gechemba agocha gontebia namokorwana kera rituko. Tokorwana kemunto Ee, eki na kera rituko. Aye eh aye buna kwaroche nkorwanete na Nonya ninche gechemba ekero nanchete nkabuga mokorwana, lakini bono ekero namoboretie nakong'aina, nario eri twaetania. Abwate ki ekenge? Abwate eperepere. Abagakorerekana. Nabo arakororokana naende tagotambe omaete. Noto yango tebi by the way tiga totigane amang'ana agechamba tagotokonya. Gesaku agachete ababa. Amatuko atato nakorire. Gesaku akaruete ababa. Yango tebi ng'a ati ekenyoro eke iga yonde Oikaransete oikaransete omonto oikaranse omosacha ochire omosacha ochire omoibi ochire nkoigwa ore esinacha oi kemunto imoka kemunto bitutu irire kebenchegere obo noo bareti iga iga fare bugete iye bamobwatire iga kebe kebenchegere ochire ochire togende Matiaba ng'umbu. Matiaba, matiaba gose achete koreta omokungu onde, mama mwabo akamosereria. Gaki ase ki omanyete naende matiaba ogotire? Akamosereria. Amaene matiaba okong'a kong'ina nabarabe tanyora nonya na abana. Onchimbo, onchimbo moino iga igo oyo igo oyo iga kwaigwete obwate omwana okoria kwende omogati gagotara. Eh? Onchimbo oyo Ee nimomaete oyo rirogoro iga aria obwate enyomba y'obonyansi. Anyora gakobeka eubi ebituma bi'abande ime. Omanyete bono. Ata agase gase ekeguru rituko erio. Ekero nonya narenge, nkamouti rikindi bobaro. Okong'esa bororo, kwang'esa ng'ora. Ah, gwacha gwacha okamenta obokombe korwa Nairobi. Bono, tiagotebi ng'a ekenyoro eke, yaani ebinto biachenchire mpaka nonye na oyonde masuru nini masuru bwenya oyo igoo omwana oyo bwondigi. Aiga rogoro, ekenya rogoro. Omwana oyo bwondigi. Yaani tiagotebi ng'a ebinto biachenchire iga igo omwana oria bwondigi siku hizi aka gose na akamoiseke karia ngogotebia. Ee, ninkamaete, ninkamaete. Gacha gagacha gachakire gotwara adolescence siku hizi. Karia agasinini gagaetire minto egekona roche. Simba iga naende karusiri chindana mpaka isato. Ayeyeye, isato? Omwana oria ogaetire egegaroche nakanyorire obwate chindera. Ayeyeye. Siku hizi okarore. Omwana oria nakarore nkamanya gaki omwana oyo otaramanya nonya kwerusia ebitoti. Siku hizi okarore. Tokoruga gose nere. Osonire gochimangeka yaani abwate etoto mpaka you don't know. Omanyete naumeire baba oo, naumeire onchiri, naumeire michieka, naumeire gecha, lakini bado amang'ana, omanyete gwantebirie amang'ana amange sana amaya. Michieka, michieka ere, michieka ere yaani oria ere okoramotiga. Michieka tari naba. Gecha Aye buna ogo- bantebete. aye oroche estyle eria arete iga, aye bono aye no- nore na ekemanda ng'a timong'ina oria mbuya are. Oranye narwarete oborwaire Eh? boria obonene. Michieka, Nabo oranye narwarete aye michieka oborwaire. tiga naye. Lakini intwe, Eh. tokamonyana magoma. Eh. Tokamoa ebiranya, tokamoa Magoma ebiranya. omino. Magoma omino, eh. Eh. Magoma noche buna abwate chinguru. Nonya arenge ng'a, Abagaki na magoma nere okumire ekenyoro eke baba. Tomosarerie erieta omanyete onye omwana obo. Tari Tomosarerie ara- aye ekenyoro. tari mo- tari michieka aigerera, oraitire basacha. Ah, oria ere ne sure bet mbwate ase. Oraitire basacha baba kenyoro eke. Mofunze. Egekwerende eke egesongo na egeswahili. Mofunze, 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 mofunze. Mopumwa. Agokwana egesongo rimo gwachia koigwa ng'aki bono ogokwera okoa chindwaki. Aimoka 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 omosacha onde akanyora nyomba iga aria omwango ore korende omosacha oye areta nyomba aria. Eh? Igo rero akorete abasacha bakamanya. Eh, akanyora omosacha nyomba aria mogoba oria omino nere omogaki orakumire, agaita abasacha batato ere bweka. Agaita abasacha batato ere bweka. Bono nasiacha Lakini nere. oino omokong'u, Eh? nonya bono ng'amichire Kemunto ninki? Inki mogokora na bitutu? Mama nkogamba tore ki nachire Aye, omogeni ekebenchegere ninki ekebe? ekenyoro. Ninki? Nkebendete ega. Bono gaki nachire omogeni ekenyoro kemunto. Igo igo mwaminyoka igo korora Ya, ng'aki ya, mokominyoka igo. nkegenderete ega. Aye gachemba baberi gwaetire bono iga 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 Tiga iga. gechemba tarenge esimang'ana aya. Ninche Gechemba. nare. Ah, ah, gechemba tari esimang'ana aya. Inki okora na inki ogote? Hmm? Inki ogote? Ntebiri kende. Taragotebi kende. Yaya. Inki akwange omotebi? Kende. Toramotebi kende. Nomotebi. Tagochia. Tikagonguna. Etagochia aye. Gotwara kebenchegere. Inche tinamosoera, Ah. tari inche namosoera. Inche omanyete natire gochia rogoro iga nanyore nanyore kemunto akwera are iga go- Buna kiankoira. Bono inche Kwana richinia nakumia. ngo bamanye. Yaya. Ah, tiga kompima Tari- kwani ninche gachemba. bweka nabarorire para iga bono oroche Bono ng'onge ningosareri. gotorora ng'o Bono wekire oroche nsa aye igoro ningosareri, ng'orarore. ningosareri. Buna Bono- toetaine naki ekora kwanda Inche kwamote. ntwetaine naye inche engoro yane ere endabuse ning'ine kwanza twanya kumana naye. Kwanza naye mwamete. Ai. Ah, inche randa ntiga naye. Itu tari inche nagosoera. Naye Omanyete gwansoera igo ng'a naki akora kwanza omanya rende. noche riria mwarenge iga Mm. kwenda namanyora lakini narora kagocha abanyore mobwate namaboko ngocha are kaigwete. Oratiga Bono toa. na- naramobwat naramo teiyo amang'ana amaya iga agasira karia gapungwa. Bono namaya Eche namaya amang'ana kobwata otagoetia. naende namoturumbokia ng'ora. Omanyete ka lakini mbuna omanyete kemonto kangacha kwake chindu ege kamagomo Bono inche omino nagacha acha inche siku hizi gokonya. mbwate chinguru. Kamagomo Naende omino nabwate acha magoma. gokonya. Nkoigwa na magoma buna agoita abanto bonsi Oroche agocha kaache, mbori. kaache agokonye. Gaki Maga- Magoma Kwaranyore takomotiga, chindu. tokomomwamiti, tokomoachi aye, tokomoita obosibori buna arabete. Bono nki, kwanza Tokomobeta nki chiara mora. amabobe. Mwisho Naye ne kwachete bono nki orache akobarera Eh, nabakungu beke. takong'itaro. Tingokaneti. Ndagotebi. Bono. Bono bwango inche nkogenda nase Toratigana nakoenda. amang'ana ake mono. Bono nki to nki Teba ora michieka ogontebia. nchieka. Teba michieka ogontebia Inche naende. michieka nki nda. Mata aya amang'ana ao namange sana naende amange naende Bitutu amange tebe tindi tebe konyanyara. kemene, bitutu ndete otebe kemene. Inche naye, eh? Ng'o bono obwate amagoso, omanyete kanga bana Nagoteba iga, amang'ana ao gare amange ange omochanga, ninche agakobara bono iga, tingokora. Lakini nanyara kogosa. Inki nanyara gotebia obokora? Ntaiyo obokora nobo omobe. Mbwateti na kobenchogera ngoto bare barwanire kemonto naende Igo nkabanyora bagosiria. igo bono iga ore sure. Ngontebia ore, inki mwagokwana ebi? Inki mwakogamba nabio? Eh? Inki mwakogamba nabio? Inki bare kemonto lakini gegokori Mwakogamba lakini. nabio tutu. Inki mwakogamba nabio tutu. Nete komanya. Inki mwagoteba nabio tutu. Bono eke keke gionsi gwakang'usa korwa maate aria torarosana na okorosa gwokora ere. Ndikorosa, nkindarosere, nkindarosere okobua nkonywa obwaki. Igo bono igo bono okondiera, inche okondiera obokima. Aye, tocha gochenchia estori. Inki mwatebia mpaka nyumete mwekobwatana na na mokogochokana na iga. Ng'ana, Eh? ng'ana ki tore gochokana? Tiga egosori wewe. Kemunto tiga amachieso. Machieso naye obwate. Yangotebi kemunto. Yangotebi kemunto. Bitutu gesacha iga iga ekemanye pi. Intwanya koumerana. Noete ndangerie amachirani wewe oche gokwana. Aya. Eh, eh. Tokuna omonto, tokuna omonwe gwagwa, tokuna, tokuna. Ngokugura nekenyoro gionsi gecha. Ndangeri magoma, ntebe motebe ogosari moisiko omwabo. Omosari kwani ori nomwana Ndangeri eredio. magoma motebi unaharibu sister yake. Togotira iga ntokonyora bakwerani nyomba. Ao, bagocha bakora chigosori chiri Chigosori igo. Noinche nabanyote ngabuga ngorwana bare. Ng'ogoteba. Tingotebe. Genda, ngwarigereria bubuya kebenchigera iga iga mbato nokoboko. Ngwamorigereria bubuya. Ngwara akaraba, ngwara akaraba. Ng'o omwagete onye tari kemunto. Kende tabwate arameri. Yaya. Lakini kena arwete iga Eh, tanyora. arameri ago Onye gocha nigo komumera anyorete. mambi, gocha komumera mambi. Embese teratoba, terabwena. Gose Kemunto. gose onyore bakare korora abanto bekori. Eh, omanyete kemunto nanchete konya koibisa ake igo torochi ere no Tobirabe. Ayo nanyorire. Nanyore Bakare gotorora iga. Mtoto kondora. Ngwara lakini este este irare nkwera. Ngwara munacha omubwata iga. Ngwara la bono tete ine ose ine ose. Namubwata. Ngwara munabwata. Bwana atutira gochira goroka ari mwaye. Nyomba Lakini- baku Tiga ngotebi. Aseki. Inki okora nere magomo okobwatera omoiseke omwabo magoma igo okomoonchokana. Why? Wa! Aseki. Mara ase ng'encho ya maiga. Amaiga maiga ki? Aenda bitundi mwanchanete kuri Tari okwanchana. Mwakarenge noemba sani. Aenda bitu mwaya kwa basani. Inki bitu twagotebia. Kota mamisi ah tarante bikende. Ah, Ah, nki kende kala agotebi. kende mane bikende kala kyo. Tarante bikende pi. Aki tarante bikende pi. Gose muno konya kweta utibona. Mokubwatana amaboko. Mokubwatana amaboko. Kebenchegere mokubwatana amaboko. Joma to mogaka. Tinda tutanya komboli. Tinda tutanya komboli bitebeka munebyo. Ah. Ndandagote. Noche gochakera rero. Bakari tukogonte yekene. Gokuma kiri korwa nyombe. Gochakera rero. Yokindiri gwoka nyombe. Yonse yokiga muna bone chinkosi bagatari kweke muri tiyoke gabitingiye ko wabona chwa. Nyombe iko rero. Akiri kemuto nesoko esoko esoko kwaliete korusa ino kamenya. Eh, Eh, Orati esoko kwaliete. Eh, eh, Ndibono tindiere. Yani otindie to akwenda kayara karia kasi ni karobo. Yi. No ana ase kwaruete. Akira baba na na baba isanegete ngakaki. Bono na bado naye bono orente mix kwaigure naye orente noche kulero yokindi gwoka nyombe Lakini lakini bona nyoro maite musacha onde bwensi. Gose mukungu onde bwensi. Kera orire omusacha nomukungu omusacha oye bakogamba nomukungu omong'ao. Gose omosacha akorora omo omukungu oye bakogamba nomosacha omong'ao. Mpaka omonto arariake. lazima Ekero lakini ento omanyete. bono Abanyora lazima bariaki agechiwe. obokora. Lazima agechiwe. Lakini naigwete kemunto nanchete kebenchigere kwe. Kanga ngonya komong'esa are muno ogoaka ku. Ngire ndakorimwa abanyete mwana. Ngire ndacha komoira Inche? ntamwanchete. Inche nindautetie ekikerekio. Lakini renda Lakini maite gechemba nonye naye. Kebenchegere nakaya. Obwate goeta omonto marere. Eh, lakini ndochana naye arabwene. Ya ya ntitorochi rende micheka noare. Nje micheka torochi noare. Minto nakanire timbasa gokuna chigori chisuti chia bande. Bono Eh, bono Abaisika micheka bande na nabo abatari. Aye bono naye korachiesa ninche nachesete round eri. Korachiesa naende obore ekenyoro naende oirane. Eh. nche tiga ndagotei inche munande iga nche no omwana ediva omwana ediva style teiyo ndanche omosacha one Togotiga naende rende. nche tanyakongo Mate ngochaka ore kongechi naende ate toroisie nche tiye. tarangoki tanyakongoki Nche nche naro omosacha nabakobwenerete obande lakini rende bwana toreka. esopu nere eriekora abasabe tena rende mbekere Omuntu njagotebigo. yokindi gwoka nyombe tinkoruga Omuntu naye njagotebigo. orasweri kobweruga Enyomba yane mwana ase nkorusa eki otari otaruete nane siringi kwagacha enyomba. ekitari Tiga ng'ende. Aigwa nyorango naende tagote tigakondaga iga ebionsi kwase ebikoragete tiga ndagotebi ewo enachete nyomba nkanyora enyomba ere emuti etabwati naye nkende suguri njare ng'ororo no egetiko rende no esani rende no ebirogo rende no ngakora ekonda nkagora iga enyomba neyagosi neyane okagora. nkagora Njikotagora ande bono enyomba eyonsi. nyebogorionyeire Gotagora ande enyomba eyonsi pi. Gose ngocha nekeburi nsie kebune landlord ndorase ogosoa. soka ebinto biare bionsi Bakamumba oyo. osekerero kwakarareire eguni ewuni ewuni kebenchegere ero niyo enyomba etarite nagokonya gwokana gakora chikonda eh? Tiga tingotebia eki nakorete nkakoreta chibesa ong'ente bosa. Kwaigure? Kwaigure? Teng'enta bosa nteti goetia ekitansi. Buna nteti gogosaria enkoro. Kemunto tiga ng'ende, tiga ng'ende, Buna nteti tiga ng'ende, gosaria ah, ah, enkoro. tiga ng'ende. Notameti eki Amang'ana nakorete gwantebi, nokonya oratiga. goakana eroni. Kwanza, kwanza tiga ngotebi, Eh. gesa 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 kwagachete iga iga Kemunto. Eh. Amang'ana gwankoreire, Eh. tiga ng'ende gochia rero nya edit. Nkareka gwa edit. Gwa edit rigoyangire gwa export. Rero nari ntagete gwe edit. Kera rituko gwa Ah, edit. oratiga aye, oratiga aye. Yanda gwa export Oratiga aye. rero. Rero nari ngo edit. Rero Nye tete gwa export. export. Manya gokorengereria baba. Nkareka kwandengereria. Umeni, by the way umenichezea akili. Nkareka kwandengereria. Tiga ng'edit ng'iche na ekeburi. Aye. Nachire. Nagotebia mpaka gwa export o download mpaka gwa upload Facebook. Very stupid. Eh? Omosacha bo bintu twaikwansa yani chuma chako kimotoni. Bono nari to inche naye bono tugokwafita. Hmm? Ng'a chama amacha. Gochi gochengwa na bitutu. Aye kabenchekara. Kabenchekara. Rari ngwatike. Igo bono twende, orusie esimi omanyete taragoa chinsemo. Twende nere oro kwanza na download. Igo gaki Chino naende go download nini? twaberanire, twaberanire. Bono naende toirende abasani baria iga. Bagende, tobuite tonyerore. Kwanza nere ororo yogwanchana. Ya mapenzi, mapenzi moto moto. Tiga tiga tiga. Igo omanyete tiga nagotebia. Togende, torigererie tonyore experience. Bono inche mbe omwana Inche mbwate experience bono iga. Inche mbe omwana Naende toende origererie. Sawa rende.